viratiyā tiriyaṃ antattiyā taṃ atikkāmaya dosetvāna kammapācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivaramānānaṃ cīvaraṃ kārūpeyya atirekaṃ vā chetvāna kammapācittiyaṃ, tattha idaṃ sugatassa sugatacivaramānānañca so nava viratiyo sugataviratiyā tiriyaṃ ca viratiyo. Idaṃ sugatassa sugatacivaramānanaṃ ratanavaggo navamo. Pharitvā kho āyasmanto navenavoti pācittiyā vihatā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro paccavekkhaṇīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā āhārakkhāraṃ bhāvitvā yāhakato karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khaṇeyya vā bhuñjeyya vā paccavekkhitabbaṃ tena bhikkhunā kareyāvuso, gāmaṃ ābhāsiṃ asappāyaṃ paccavekkhaṇīyaṃ taṃ paccavekkhemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatreke bhikkhunī mossāsamānarūpā tathevāti hoti, idha sūpaṃ detha, idha oraṇaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāretabbā. Apasākatā vā bhaginīyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya tā bhikkhunī apasāretuṃ, apasākatā vā bhaginīyā vā bhikkhū bhuñjantīti paccavekkhitabbaṃ tehi bhikkhūhi kareyāvuso, gāmaṃ ābhāsiṃ mahāsappāyaṃ paccavekkhaṇīyaṃ taṃ paccavekkhemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khaṇeyya vā bhuñjeyya vā paccavekkhitabbaṃ tena bhikkhunā kareyāvuso, gāmaṃ ābhāsiṃ asappāyaṃ paccavekkhaṇīyaṃ taṃ paccavekkhemīti. Yāni kho pana tāni āraññakapāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni samāpeyyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khaṇeyya vā bhuñjeyya vā paccavekkhitabbaṃ tena bhikkhunā kareyāvuso, gāmaṃ ābhāsiṃ asappāyaṃ paccavekkhaṇīyaṃ taṃ paccavekkhemīti. Pharitvā kho āyasmanto cattāro paccavekkhaṇīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhitacchakkhū antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhitacchakkhū antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāyā antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāyā antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchārakaṃ antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchārakaṃ antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchārakaṃ antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchārakaṃ antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchārakaṃ antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchārakaṃ antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khampakato antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khampakato antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭhito antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭhito antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antarāgāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antarāgāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. 26 sārūpā. Sakkacca piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Natthuppato amāditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā uditena paṭicchādessāmi bhiyyo kamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uyyānasaññī paresaṃ pādaṃ ūrikessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kavāraṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavāre mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavarena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍuke pakkaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaṭāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avakaṇṭakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthamibhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sītāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmi. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhānillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyaghārakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ patthaggo antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapāṭisaṃyuttā. Na chaddapāṇissa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nappāṇissa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chaddapāṇissa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvughapāṇissa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāḷukāruḷhassa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upānāruḷhassa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na akumphitasīsassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisitvā āsane nisinnassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na peṭṭho nisinnassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa gāmaṃ nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa gāmadesanā pāṭisaṃyuttā. Mā peṭṭho agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Diṭṭhā kho āyasmanto sekkhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhavinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pabhiyyasikā, tiṇṇannavādārakoti. Diṭṭhā kho āyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha. Evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyapācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭivesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekkhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Etagantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti.